Hi, hello, don marli atum. Pini abangke kove arong si nangpaklangpo, langmepik, lapen ingni lun pen sitame akove liklong biat he, ingni lun pen ta liklong, lapen isi ke erong vet akove arong si hedi, hangbong chitim an ke pahini dak amat atheng ta thengni dokok, lasi nangpaklangponpo don marli atum, non abangke nanglangdun bom. Jode don marli atum, lake dak longri ari-osomar atum lo. Tovar nangkejat atum lo, ahem nangpaklang atum lo, nangli men abang eh? Neli men eh Sengdo Ingti. Sengdo Ingti, pare pu abang eh? Neli men eh Rockwalson Tokbi pu. Oh, pare pu alangli men eh? Neli men eh Thongleng. Wow, jumesen. Ayo tame soi sai dei ya dei. To, tangte. Oh, non nelitum kedo ke lake longri pu alanglitum hem lo. Nangli men chethan ma? Neli men eh Babulson. Babulson Terang. Alangli hem si dolo, non abangke kove erong vet akove si angbong abang chephak dak amat. Oh, rong ni ason lo, anpar pupu ta athe dokok di. Ado. Oh, lasi non nangpaklangponpo don marli atum, nanglangdun ik bom. Piara. Yo, lahenlo. Oh, lahenlo yo dei, don marli atum, arong alang yo. Yo. Dak aling pen erong vet jo. Dak aling pen abangke erong vet. Sitame ha angbong an abangke yo chebhak dak lo. Amat chebhak dak ma pu ta athe do, ha pu ta athe do yo don marli atum, langtha prekpik an laso kove arong eh. Lasi lason akove arong theklonglo pute nanglitum ta comment along nangpi-ik tha. Do ma ave ma, ne first time lo theklong ladak eh. Athe ta do, ta do. Athe ta do yo, ingcho jula. Ingcho. Camera pen focus un ehoi pulo yo. Athe ta do ta. Ko first time lo theklong. First time lo. Aro do ko. Ardu bam le ya. Don marli atum, laso yo ke rong vet dei, dak an rong ni do. Dak an rong ni ho. Lasi karlu lo, koson ma kelang lo. Yo, yo. Rong ni ho. Dak pen dei. Rong ni koson ne dokok. Ha, la ka, athe lo ke. Athe lo. Athe bak chuli mang lang ko. Artili meso meso. Meso ma. Meso meso. Dak dong lo ka. Pi ha. Dong lo ka. Kulo ba. Yo. Athe ari galo. Hapu ta. Dolang ta. Pu, lapu pen abangke Vothatlangso kevang atovar lo don marli atum, lapen pu damthupo pu abang ha. Oh, Hongkram lo lake, Hongkram, Dongka nana ne dampo, amat la sangti kephur adim along abangsi kove at arong abangke ingdai pik lapen ingni lun pen ta akove cholik long pi alo he. Es, lasi nangpaklangpo don marli atum, sangti ke-or pon epin he, ato ko, ako sangti or epin sitame ingdai pik pen ingni lun pen cholik long. Lahenlo don marli atum jo, lang yo. Dak pen an ta athe do yo, ingni lun ta lake cholik longlo jo. Cholik longlo. Non han ta, akene avedetlo dei, atheng avedetlo jo, bangdik pong. Non ladak pen lik alo jo ba. Jo. Coba ta paklang tha, jo. Ingni lun pen ta cholik longpo akove arong lo lake don marli atum jo. Lasi nangpaklangponlo don marli atum, lason akove arong theklonglo pute nangtum hala comment along nangthan-ik tha. Ingdai pik an jo. Betai isi, betai hini, betai kethom, betai phli, betai pho cholik long-etlo. Betai throk. Throksi lo jo, betai throksi ke lake cholik long-etlo don marli atum. Lasi lo don marli atum, pini abangke kove arong si, rong ni akove arong nangpaklang-etlo, erong abangke, erong vet pensi hadak chebhak dak amat rong ni dokok lapen erong abangke ingni lun pen cholik long akove arong. Oh, non abangke netum arong he, ne-ik atum hem abangke kove arong vet pensi aro abang aro throk do don marli atum, lasi non langdam-ik lonang, nangpaklangpo dei don marli atum. Nanglangdun-ik bom non bom dei. Oh, don marli atum, la abangke ipum vet akove pensi, mane rong phli dokok jo, amek phli vangdetlo ne koson ne, anta arong bihoi lang he, ipum vet akove pen lo anta lake. Lasi pini avideo abang la-ansi pajut-ik koklo, dome thakme kardom lapen neli channel ningdok pute like, comment, subscribe pinoi. Thank you and love you.